Selamat ngalih hari serta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Matthew Malong Bill bab edisi khas PRN ke-12 9 Disember 2021. Batang berita ngalih hari tu, Gabungan Parti Sarawak GPS keterubah iya bediri nadai kaul enggau parti bukai ba pengawa bepilih besai negeri ke-12 Sarawak. Chairman GPS Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, kelimpah ari nya parti bukai ari Semenanjung Malaysia mega nadai ngaul PRN 12 Sarawak ke sekali tu. GPS sentiasa bersedia untuk menghadapi pilihan raya ini kerana GPS mempunyai rekod pencapaian yang cemerlang. Sebagai sebuah kerajaan yang bertanggungjawab, GPS tidak hanya menunggu masa pilihan raya untuk melaksanakan pelbagai inisiatif dan projek pembangunan bagi membela nasib dan memajukan sosioekonomi rakyat Sarawak. Ia berjaku munyinya maya berjaku bab pengawak berjadikan manifesto GPS PRN 12 Sarawak di Pusat Convention Center Kuching BCCK Kuching kemari. Nambah kejaku ia, Datuk Petinggi Tan Sri Dr. Abang Zohari madah ke GPS sudah berjalai ke tanggung pengawak mai pemansang di Sarawak dengan kuasa ke diberi rakyat ngagai sidak bab pengawak berpilih sebedau tu. Ini terbukti dengan kejayaan yang telah kita capai dalam pelbagai sektor, khususnya dalam pembangunan sosioekonomi, penyediaan kemudahan infrastruktur asas dan sosial serta menjaga kebajikan seluruh rakyat Sarawak. Bab pengawaknya, ia megak madah ke GPS bersemaya serta ransing ngadu ke mayuh agi inisiatif ke ulih ngemansang, mai pengelantang serta pemujur ngagai rakyat Sarawak dalam kandang 5 tahun. Ia madah 34 manifesto GPS dipedak komprehensif tidak ngetan ke hak Sarawak menyaga pengelantang rakyat serta mai pemansang dudiari negeri Sarawak. Saya sebagai pengerusi GPS dan seluruh kepimpinan dan ahli GPS bertekad dan berjanji dalam pilihan raya negeri ke-12 ini akan melaksana dan meneruskan 34 manifesto GPS demi rakyat Sarawak. 34 titik manifesto GPS bakal di Ayan Ketua. Nerang ngau silik berkaul ngau manifesto GPS ba awam media, Datuk Petinggi Tan Sri Abang Zohari madah ke GPS endang beramat-amat dekat ngemansang ke Sarawak dengan Sovereign Fund. Saya dan rakan-rakan dalam GPS menganggap manifesto ini adalah satu perjanjian kita yang serius yang harus kita laksanakan sebagaimana yang telah manifesto 2016 di bawah tim Adenan, dan kami ini adalah tim Adenan. Walaupun Adenan telah meninggal selepas saja pilihan raya, kami meneruskan apa yang telah kita janjikan dalam manifesto tersebut 2016. Dan dalam pilihan raya ini kita menambah baik kejayaan yang telah kita capai, dan kita juga masukkan perkara-perkara baru bersesuaian dengan pembangunan yang sedang berlaku ketika ini. Dulu harinya ia megak madah ke GPS dekat majak ke projek pemansang tindak diadu ke perintah besar pegai Pakatan Harapan PH sebedau tu ngenak belanja hari perintah GPS Sarawak Empu. GPS telah melaksanakan lebih 100 inisiatif yang merupakan game changer. untuk merancakkan pembangunan sosioekonomi Sarawak yang telah mendatangkan banyak manfaat kepada rakyat Sarawak. Sekeda ari projek besai ke benung digaga nya baka diayan ketu. Iya mega madah, Sarawak Metro Sendirian Berhad nyadi anak kompeni enggi Sarawak Economic Development Corporation, SEDC, megai tanggungpengawa ngemansang sereta ngaduka ART. Naka ke diatu langkar projek benung digaga lalu projek dipelaba ke deka berengkah taun ke deka datai iya nya suku ketiga taun 2022. Nambahka nya, naka ke diatu mega GPS udah ngungkupka agih 1.06 bilion ringgit dalam kandang 3 taun ngaga 6,427 projek transformasyen menua pesisir RTP ba serata Sarawak, kelimpah bekenaka belanja 5.3 bilion ringgit ba tujuh pakej Bantu Khas Sarawakku Sayang BKSS. Dikena ngaduka baru pemanah ekonomi Sarawak udah COVID-19 sereta bejadika juluk ati nyadi negeri mansang 2030, GPS mega udah numbuhka Pelin Pemansang Udah COVID-19 PCDS 2030 kena 22 Julai 2021. Ba program bukai, Kepala Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari madahka rikod tikas gawa Gabungan Parti Sarawak GPS deka nyadika kelai ngagai semua pengawa ke udah digaga ngagai rayat ngelama tu. Iya ke mega madah, rayat empu ulih meda nama ke udah digaga parti sida lebih agi maya nyaup rayat betapi enggau pandemik COVID-19. This election, tengok rekod saja. Saya tidak mau cakap pasal orang lain. I don't want to talk about other people. You just see our record. For the last 4 years, when I took over from the late Tok Nan, we won when Tok Nan was the leader. Kita kerjasama. Tok Nan died. God loves him more. Saya take over. Saya teruskan perjuangan kita MA63. Lepas itu kita punya oil and gas. Saya baru jadi ketua menteri. What are the first thing? I took over Bakun. Bakun kita punya. Nobody can deny that. Iya bejaku munyi nya maya bejadi ba pengerami Nasir Tanah Palan Bedagang Kota Sentosa kemari. Kepala Menteri mega minta rakyat berati baru nama ke udah dipansut ke ba media rama lebih agi maya bepilih tu. Jadi nowadays ini social media ni you value lah. You judge which one is good, which one is correct, which one is slander. People don't underrate people also. People have intelligence to judge. That one I leave to you lah to judge whatever is written in social media. But as far as kalau saya dan rakan-rakan saya Dr. Sim dan mungkin how many eh Law, Wilfred, Wilton, nanti semua ini kita kerja kuat, kita kerjasama for the sake of the people of Sarawak. So Sarawak is first. We will look after Sarawak as our top priority. Dengan itu. Ba pengerami ke sebaka, Kepala Menteri madah, penembu Palan Bedagang Kota Sentosa nya ila deka mai pengelantang ngagai sida ke bejual dia. Memang benar, kalau kita punya penjaja ini dia berniaga tidak tentu tempat, susah. Niaga pun jadi susah. Jadi ini kita buat tempat yang tetap. Saya tengok tadi dia punya atap pun retractable, boleh buka katup, buka katup, buka katup. Mana ada market itu macam. Jadi kita sudah ada satu building yang begitu baik sekali, cantik juga untuk orang makan. Kalau hujan dia tutup. Kalau tidak hujan dia buka. Jadi makan pun sedap. Makan mi pun sedap, minum kopi pun sedap. Tidak ada lagi susah-susah. Berita nangkan ke tu. Pengawa Bepilih Negeri ke-12 Sarawak mai reti ke besai ngagai rakyat di negeri tu dikena nentu ke pengidup ke meruan agi sereta pemansang ke betandu. Sapit Kepala Menteri Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan madah. PRN 12 mega beguna dikena bulih kuasa baru ari rayat ngambil ke perintah negeri nengah pegai gabungan parti Sarawak GPS agi ulih nyadi perintah. Ko ia rakyat patut medak pengawa ke udah digaga GPS ari ti kelalu muntang percaya ke petenah penyakal. Eleksi ini adalah satu pilihan raya yang penting untuk mendapatkan kepastian daripada rakyat. Rakyat sebenarnya mahu kestabilan, keamanan, kemajuan, keharmonian dan kita jaga semua agama yang ada. Kita menjamin kebebasan beragama. Kita menjamin kebebasan untuk menjalankan, mengamalkan adat Islam. Kita berusaha untuk menjaga kebajikan masyarakat. Kalau ini yang kita perlukan, maka kita harus kerjasama. Bagi sokongan kepada Parti GPS, Parti Pemerintah. Dan kita pastikan dan kita yakin setelah pilihan raya, negeri ini akan terus diperintah oleh GPS. Dengan sokongan sama. Ia berjaku munyinya maya program berkongsi penderang peliliah Telang Usan di Dewan SJKC KT Long Lama Baram kemari. Kelimpah harinya, ia belak minta rakyat bak Parlimen Baram, lebih lagi bak Sita Kunsi Negeri Dun N77 Telang Usan, ngambil kembali sukung agai calon GPS Dennis Ngau bak PRN 12 ke dekat datai. Ia madah GPS mesti menang engau majoriti kebesar serak tu ngambil kuling nentu ke pengelikuan pengelantang engau pemansang peranak Telang Usan. Bak program ke sebaka, ia bisi nyuak ke cek pampas projek Highland Development Agency HDA Package 2 Proposed Improvement and Construction of Roads within Long Lama and Long Bedian Area. Sama belak datai, Speaker Dun Sarawak, Tan Sri Datuk Amar Muhammad Asfia Awang Nasar, Kaban Parlimen Baram Anyi Ngau, Direktur Unit Komunikasi Awam Sarawak Samad Junai, calon GPS N77 Dennis Ngau serta Sida Kebukai. Ia kemegak Menteri Pemansang Negeri Engau Pengeraja Asal Dua, percaya Perintah Negeri Nengah Pegai Kepala Menteri Sarawak Datuk Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg mengkang megai negeri itu udah PRN 12. Kok ia kuasa rakyat patut dibantai ari sukuang bak PRN 12 alai GPS dekat cakah agi ngadu ke pemansang di Sarawak. Agi bak program ke sebaka, program berkongsi ke penderang ke diatur Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS jadi pelasar keengkeman dikena berkongsi ke serta nyadung penerang ke amat berkawal ngau tuju pengawal perintah negeri ngagai rakyat. Datuk Amar Awan Tengah madah, programnya atau benar nyawa perintah negeri ngenatai ke inisiatif tuju pengawal pemujur engau pelian gawak ngagai rakyat. Ko ia tiap piti penerang ke tit disaduangnya endang penerang ke amat ngambil ke rakyat ndak saru. Ia megak madah, UKAS patutnya dipelasar ngenatai ke penerang ti efektif dengan mayu macam cara ke dia tu bakal nengah media rama ngambil ketujuh pengawal perintah datai ngagai rakyat di menua. Ambil ke banding, bakal nyawa berkongsi ke penerang ke pemaduk baru berkawal ngau pengawal ke patut dikerja mensia mayu bersaup nagang pengelekai COVID-19 bak negeri tu. Bak programnya Lica berkawal ngau endemik udah dibantai pegawai ari Upis Pengerai Miri. Kelimpah harinya Datuk Amar Awan Tengah ke Megap Menteri Pemansang Negeri Engau Pengeraja Asal Dua bisi nyuak ke pemberi kereban nyaga diri ari COVID-19 ngagai sekolah ngau rumah sembiang di Long Lama. Berita diteruskan ngau calon dari GPS ke Megap calon baru Nicholas Kudi Jantai dekat bertangkup ngelaban tiga ikut calon parti bukai bersemakin ngambil penduduk Dun Balai Bab PRN ke-12 Sarawak Serato. Calon kebukai tu ianya Kenan Usan Josh ari Parti Tindakan Demokratik DAP, Koh Kumbong ari Parti Sarawak Bersatu PSB, ngau Irwan Soekarno Abdullah Elias Soekarno Gayau ari Parti Bumi Kenyalang PBK. Bak PRN 11 Sarawak Suba, Liang Tan Sri Datuk Amar Dr. James Masing menang bak penduduknya ngalah ke calon DAP Agong Linsong dengan majoriti 4,793 undi. Lalu bak Dun Kabong, empat ikut calon parti dekat berdiri bak penduduknya. Penyandang Penudut Dun Kabong ke mega calon ari GPS deka ngelaban calon Parti Amanah Negara Amanah, Hud Andri Zulkarnain, calon PBK Muhammad Asri Kasim enggau PSB Wan Muhammad Madehi Wan Ali. Di Dun Balai Ringin, calon GPS Dato Snowdan Lawan deka ngelaban calon ari PSB Dato Masir Kujat enggau Kasim Mana ari Parti Bumi Kenyalang PBK. Dun tu bisi 10,791 iku pengundi alai 5,394 tauka 49.09% pengundi lelaki, lalu 5,497 tauka 50.01% pengundi indu. Ba penuduk Dun Repok, penyandang penuduk tu ke mega calon GPS Datuk Seri Huang Tiong Sii deka ngelaban calon ari PBK Wong Kung King, calon Aspirasi Wong Chin King enggau calon DAP Wong Pak Ming. Bala pengundi ba Dun Repok melabak ke Datuk Seri Huang agi ngetan ke penuduk enggi Parti Sa'ati Rakyat Sarawak SUPP nya. Penduduk Dun tu bisi 23,541 iku pengundi. Lalu ba Dun Mambong, calon GPS Datuk Dr. Jerip Susil betapi enggau tiga iku calon ba PRN Sarawak ke sekali tu. Calon ke bukai ngelaban ianya ari PSB Sanjan Daik, PBK Joshua Elias Katok Roman, Aspirasi Chong Siu Hung enggau calon DAP Chang Hon Hyung. Ba Dun N16 Muara Tuang, bisi 6 iku calon parti nganjung nama bediri bersemekih ngulih ke penduduknya. Sidak tu ianya calon GPS Datuk Idris Buang, calon ngati kediri Ismawi Muhammad, calon Sedar Hipni Sulaiman, calon Amanah Daud Eli, calon PBK Singgandam Sulaiman enggau PSB Yaakob Khalid. Penduduk tu bisi 18,644 iku pengundi, ti mungkur 9,152 tauka 49.09% pengundi lelaki, lalu 9,492 tauka 50.91% pengundi indu. Agi berita berkawal alai calon GPS Sam Laya dekat bersemekih enggau empat iku calon bukai berdiri ba penduduk Dun N81 Ba Kelalan. Ia dekat bersemekih ngelaban penyandang penduduknya Baru Bian ari PSB, Martin Samuel Labo ari PKR, Peter Asud PBK enggau Agnes Padan calon ngati kediri. 108,503 pengundi dekat nentu ke sapa pengari rakyat sidak ba Dun Ba Kelalan. Ba Dun Bukit Assek, enam iku calon dekat bersemekih ngambil penduduknya. Calon GPS Chieng Jin Ek dekat ngelaban Lau Kiu Ming ari Parti Aspirasi, Irene Mary Chang Oi Ling DAP, Ting King Wan PSB, Priscilla Lau PBK, lalu Hee Tiong Huat calon ngati kediri. Naka tu dulu edisi khas PRN ke-12 begulai ngau aku Matthew Malombil ngau bala kru Bilitin. Berita kesilik agi tau dipedak nengah semua laman media UKAS, nyengkau berportal ukas.sarawak.gov.my, tentu ke kita subscribe UKAS channel di YouTube.